in pakèt d'moun, nout zénérasion, mon zénérasion, na in bonpé ladan la, na in bonpé dan zot profésèr osi, té ladan, la rézisté. La fé, la tash manièr, la lang i kraz pa, i disparèt pa, i rès la mèm. Astèr, azot pou fé pèt ali an flèr. In bèl papann, in gro, gro papann. Et je pense que la défense de la langue créole passe beaucoup par ce vecteur de la culture. En effet, la langue créole, i véhicule nout mémoire profond, notre inconscient collectif, notre génie populaire. Dan la vi, lé rar ou gingn fé in afèr ou tousèl. Ou la bezoin touzour dézot pou avansé. Sa, i fo zamé oublié sa. Le créole ne restera pas à la porte de l'école. I fo zot i konpran, i fo pa may lé dé lang. Anou, lé fondamantal pou nou, lé ésansièl pou nou, ke zot i métriz lé dé lang, zot bann lamontrèr, bann mèt, métrès, intèrvenan, lé la pou sa. Mèrsi pou zot travay. Rès la, mon ti bout la poil, mi èm atoué, ti moustash. Madame la rectrice, vous le savez, hein, Monsieur le Président l'a rappelé, est vraiment extrêmement attentive, hein, à la présence du créole à l'école. Nous sommes en train de structurer les différentes sections qui sont ouvertes en langue et culture créole, en enseignement de langue vivante régionale. Nous sommes vraiment en train de travailler là-dessus et nous, nous y mettons beaucoup d'énergie au service de cette langue qui touche vraiment le cœur des Réunionnais. Et j'ai été vraiment frappée par la qualité des textes qui ont été produits par les élèves. C'est vraiment magnifique et peut-être que certains d'entre eux sont nos auteurs de demain et ce serait encore plus merveilleux, je crois, pour le département. Mon tou bik, bik, néna bishik, shik. Dan mon tou bik, néna bishik. Nou lé La Réunion é nou koné ke La Réunion sé in téritoir partikilié. I vé tout dir, kosa nout lang i reprézant pou nou. Sinsèr félisitasion ankor azot pou zot lékritir, zot talan, zot gayar. In babouk té i balans ali dési in toil de bali. Marmay, sé zot la promièr zénérasion ke va mèt ali anlèr. Kréol lé in lang sérié, nou débat an kréol, nou avans dan kréol. Félisitasion azot tout. Dan mon vilaz na la foré, zoli kaskad na bon lèr fré, la konfians lé o, na gayar zoizo. Sak mi trouv moin ke lé vréman inportan dan in zourné kom zordi osi, sé ke nana ankor demoun La Rényon, é ou koman i ékri pa kréol. É la, nou nana le liv, nou nana marmay CP, lé kapab dir anou koman i ékri kréol. Des textes de qualité, lavé de la fraîcheur dedan, lavé de l'émotion. Bravo ankor é nou kont si zot pou kontinié a ékrir. Kan mi té pti, ma di mon pépé konmsa, « Pépé, arèt donn amoin in liv, ma fatigé lir. » Pépé la di amoin, « Koman ou fatigé lir ? Alon ékrir. » Le zour-la, li la ofèr amoin in ti nafèr, in ti plant pou moin arozé, in ti pasion pou moin fé grandir, zordi moin lé la. Alor, remèrsi zot mèt, zot métrès, ke la donn azot in kado zordi. Ékri, zordi zot lé pti. Zot i ékri in ti fraz. In zour zot sra gran. Zot va ékri in gran tèks, in gayar tèks. É la, mi gard dan la sal, mi oi roulèr, mi oi pikèr, mi oi kayanm, mi oi demoun lé fièr. Marmay, zordi sé tout La Rényon lé fièr de zot. Bravo. É, la fiz, ki lé tosa alor ? La fiz, ki lé tosa alor ? Kisa ou la kashé tout piès lor ? Kisa i gard bien ton kof for ? Tonton, si tonton na tèt le mor. Nout lamour, pa in gawé, in mapanpan. Pou fé shavir nout lekèr, pou fann zèrban. Bin, mèrsi ankor pou tout sa manzé pou le kèr, zot la donn anou la. Astèr na manzé pou le kor déor.